head objektiivi toetajad. Tahan kogu portaali toimetuse nimel siiralt tänada teid kõiki, kes te vastasite meie üleskutsele ja andsite annetusega oma panuse, et saaksime objektiivi tegevust jätkata. Mul on hea meel, et saavutasime eesmärgiks seatud 20 000 euro piiri ning isegi ületasime selle, saades annetustena kokku enam kui 23 000 eurot. See summa võimaldab meil jätkuvalt katta objektiivi tegevuskulusid, mis seonduvad enne kõike portaali ülesehitavate ja seda igapäevaselt sisuga täitvate inimeste töö tasustamisega. Objektiivi tegevus lähtub ühemõtteliselt eesmärgist mõjutada avalikku arvamust, nii ulatuslikult kui võimalik. Seetõttu sooviksime loomulikult tegutseda kordades suurema eelarvega. See võimaldaks meil kaasata toimetuse töösse tunduvalt rohkem võimekaid inimesi, käsitledes seeläbi palju rohkem teemasid ja tehes seda põhjalikumalt. Ma väga loodan, et järjepidevalt ja kannatlikult töötades jõuame selleni, ent kas see võimalikuks osutub, sõltub ka portaali lugejatest ehk sellest, kui avarad rahalised võimalused meie kätte usaldatakse. Igal juhul on objektiivi tegevuse ja eriti selle laienemise eelduseks üha enamate lugejate poolne mõistmine, et meie portaal on tõelise kodaniku ühiskonna kõige ehedamaks väljenduseks, kujutades endast paljude inimeste ühise panuse vilja. Teise sõnu tähendab see, et me ei küsi kunagi annetusi selleks, nagu oleks seda vaja meile endale, vaid pigem pakume inimestele annetuse läbi võimaluse anda oma panus, et üheskoos midagi suurt ja olulist üles ehitada. Igal juhul oleme toetuse eest väga tänulikud ja jätkame objektiivi arengu nimel tööd, andes selleks endast parima. Selles osas ootavad ees ka mitmed suured sammud, millest kõige olulisemaks on meie oma videostuudio tegevuse käivitamine kas selle aasta lõpus või hiljemalt tuleva aasta alguses. Paraleelselt objektiivi sisulise ja tehnilise täiendamise ja täiustamisega tähendab töö portaali arengu nimel ka igal aastal vähemalt kahe suure annetuste kampaania läbiviimist, millest järgmine leiab aset kevadel. Olgem ausad, põhjust portaali senise käekäigu pärast tänulik olla on küllaga. Ainuüksi see, et objektiiv üleüldse eksisteerib ja juba kauem kui aasta üksnes eraisikute annetustele toetudes edukalt tegutseb ja kasvab, on teatud mõttes ime. Ja selle ime eest võlgneme tänu inimestele, kes on teinud portaali tegevuse oma toetusega võimalikuks. Paljude inimeste sõnul on objektiiv toonud Eesti meediamaastikule uued ja värsked tuuled. Ma loodan väga, et need tuuled muutuvad aina tugevamaks ning puhuvad poliitilise korrektsuse ja ideoloogilise diktatuuri leha minema, suunates avaliku arvamust nende põhimõtete kaitsele, millele tuginedes on meie rahval, kultuuril ja riigil lootust püsima jääda. Aitäh teile!